tere! Selles videos vaatame, kuidas lisada tekstidokumenti tabelit ning kuidas seda redigeerida. Tabel moodustub vertikaalsetest veergudest ja horisontaalsetest ridadest. Rea ja veeru ristumisel tekibki lahter. Tabeli saab lisada menüüribalt valides tabel Table, lisatabel Insert Table. Avanenud aknas saad määrata ridade ja veergude arvu. Valiku kinnitamiseks vali lisa Insert. Samuti saab tabeli lisada tööriistaribal olevale nupule lisatabel Insert Table vajutades. Kiirega üle tabeli libistades saad määrata ridade ja veergude arvu. Nupp rohkem sätteid More Options avab sama dialoogiakna, mis ka eelnev valik. Peale tabeli lisamist tekib lehe alla ujuv tööriistariba, mis sulgub automaatselt, kui tekstikursor tabelist väljapoole asetada ning ilmub uuesti, kui kuskil tabelis hiirega klikkida. Tavaliselt on tabeli laius automaatselt pandud ja sõltub lehele määratud veeriste laiusest. Kui soovid ise oma tabelile laiuse lisada, siis tee tabelil hiirega parem klõps ning vali tabeli omadused Table Properties. Tabel, Table. Joonduse ehk alignment alt on näha, et hetkel on sees automaatne joondus. Nüüd need muud valikud siin all võimaldavad määrata, kus tabel paikneb lehe suhtes, kas vasakul, keskel, paremal ja nii edasi. Aga nendel me hetkel ei peatu. Tee hiirega klõps käsitsi manual ees ja vali akna sakilt veerud Columns. Avanenud aknas saad valida, kas kohandatakse tabeli laiust, Adapt Table Width või ei. Kui selle valiku ees on linnuke, siis see tähendab, et tabel tehakse selle laiusega, mis sisestasid. Kui jätad linnukese tegemata, siis jääb üks lahter laiem, hoolimata sellest, et sisestasid ise arvud ning sellisel juhul venitatakse kogu tabel lehe veeristeni. Teine valik, veerge kohandatakse proportsionaalselt, Adjust Columns Proportionally, muudab peale esimese arvu sisestamist kõik lahtrid sama laiaks. Ülejäänud ruum, Remaining Space, näitab vaba ruumi lehe veeristeni. Kinnitamiseks vali sobib, okei. Veergude laiust ja ridade kõrgust saab muuta ka nii, et paned kursori veeru või rea eralduspiirile ja kui hiire kursor muutub 2 poolega nooleks, siis hoiad all hiire vasakut klahvi ja lohistad. Seda meetodit kasutades on tulemus ebatäpsem. Rea kõrgus muutub automaatselt vastavalt kirja suurusele, kuid kui soovid kõrguse ise määrata, siis aseta tekstikursor soovitud veergu, hiire parem klahviga avanenud menüüst, tee valik suurus size, rea kõrgus, row height. Trüki meelepärane arv ning vajuta sobib, okei. Andmete lisamiseks kliki lahtril ja trüki soovitud tekst. Tabelis saab liikuda tabeldusklahviga tab. Tagasi eelmisesse lahtrisse saab Shift-Tab klahvi kombinatsiooniga. Kuid kõige lihtsam on liikumisel kasutada hoopis nooleklahve. Ridade kiireks lisamiseks pane kursor tabeli viimasele reale ja vajuta Tab klahvi klaviatuuril. Samuti saad veerge ja ridasid juurde lisada tabeli vormingu realt, vajutades nuppudele rida üles, rows above, rida alla, rows below, veerg enne, columns before või veerg pärast, columns after. Sama valiku saad teha ka menüüribalt. Automaatselt paigutatakse tekst horisontaalsesse suunda, nii nagu tavaliselt trükitakse. Kui soovid muuta tekstisuuna vertikaalseks, siis vali hiire paremklahviga avanenud menüüst tabeli omadused, Table Properties, teksti voog, text flow ja teksti paigutuse ehk text orientationi alt vali vertikaalselt alt üles, inglise keeles vertical, bottom to top. Valiku kinnitamiseks vajuta sobib, okei. Sama nupp asub ka menüüribal tabel Table omaduse Properties all ja ka ujuval tööriistaribal siin.
Teksti saab lahtris joondada nende 3 nupuga siin tabeli vormingu real. Nupp joonda üles, align top, paigutab teksti lahtri üles. Joonda püstiselt keskele, center vertically, liigutab teksti keset lahtrit ja nupp joonda alla, align bottom, viib teksti lahtri allaäärde. Soovi korral on võimalik lahtrid üheks suuremaks lahtriks ühendada. Selleks selekteeri need lahtrid, mida tahad ühendada ja vali tabeli vormingu realt ühenda lahtrid, merge cells. Samamoodi käib ka lahtri väiksemateks osadeks jaotamine. Sellisel juhul vajuta nuppu tükelda lahtrid, split cells. Avanenud menüüst vali mitmeks osaks soovid jaotada ja kas see jaotus on horisontaalne või vertikaalne. Kui kõik sobib, vajuta sobib, OK. Kustutamisnuppe on tabeli vormingu real 3. Esimene nupp kustutab valitud read, delete selected rows. Teine nupp kustutab valitud veerud, delete selected columns. Ja kolmas kustutab tabeli, delete table. Tabelile ääriste tegemiseks märgi lahter või lahtrid. Ja vali rippmenüüs tabel table. Omadused, properties. Kaardilt äärised borders saab muuta märgitud lahtrite äärejooni, nende paigutust, stiili, värvi ja jämedust. Samuti ääriste varjustust, nende paigutust, värvi ja kaugust. Pea meeles, et lahtri varjustus paistab tabeli varjustusena. Ääriseid saab muuta kujuval tööriistaribal, nende nuppudega siin. Kaardilt taust background saab muuta märgitud lahtrite tausta värvi või tausta pilti. Sellelt rippmenüült siin saab määrata, millisele tabeli osale värvus pannakse, kas lahtrile cell, reale row või kogu tabelile table, milles märgitud lahter või ka teksti kursor asus. Kinnitamiseks vajuta sobib, OK. Programm pakub ka juba valmis kujundatud tabeleid, kuid kahjuks pole valik just eriti suur. Selleks vali tabeli vormingu realt nupp automaatvorminduse stiilid, autoformat styles. Siin saad kerida kujunduste loetelu ja valida välja endale meelepärase tabeli kujunduse. Samuti saad vormingu all olevatesse kastidesse linnukesi sisse ja välja lülitades kujundust veelgi muuta. Toimingu sooritamiseks vajuta nuppu sobib, OK. Tabeli liigutamine selles programmis on suhteliselt piiratud. Kuna seda ei saa liigutada nii nagu objekte, näiteks fotosid, siis kõige lihtsam oleks see kohe luua soovitud kohta. Kuid kui sul ikkagi on vaja tabel mujale paigutada, siis selekteeri tabel, kas selle peal vasakut hiireklahvi lohistades või dokumendi all ääres tabeli vormingu ribal valides ikooni vali tabel select table. Seejärel vali standard tööriista ribalt ikoon lõika, cut. Pane kursor soovitud kohta ja vajuta samal tööriista ribal nupule aseta paste. Sama tegevus saab teha ka parema hiireklahviga avanenud menüüs. Kui lihtsalt soovid tabelit liigutada lehel alla või üles, siis tee hiirega klõps enne tabelit. Enter klahviga ridasid tehes liigub tabel allapoole ja backspace klahviga kusutades liigub tabel ülespoole. Tabeli allkirjastamine ehk pealdise määramine käib samamoodi nagu piltide ja muude jooniste allkirjastamine. Selleks tee tabelil hiirega parem klõps ja vali rippmenüüst lisa pealdis Insert Caption või vali vastav nupp tabeli vormingu realt. Siia saad trükkida tabeli pealkirja. Siin saad valida kategooria näiteks joonis, foto, illustratsioon ja nii edasi. Samuti saad valida, et kategooria puudub. Siit saad määrata pealdisele asetuse, et kas see paikneb tabeli üleval või all. Ja eelvaatest näed, milline tulemus jääb. Kui kõik sobib, vali sobib, OK. Ja see on selleks korraks kõik, tänan vaatamast!